Арҵаҩы изанааҭ атәылақәа зегьы рҿы жәытәнатә аахыс аҳаҭыр амоуп. Арҵаҩы инапы иануп изызҳауа абиԥарақәа адыррақәа рнаҩсгьы амилаҭтә культуреи аԥсадгьыл абзиабареи рылааӡара. Арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа иазкыз аилатәара аартуа урҭ дрыдныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Зхы-зыԥсы иамеигӡа, зус иазнеиуа арҵаҩы илшоит аҵаҩы амҩа иаша иқәҵара, ҳҵас, ҳқьабз илааӡара, ҳтәыла аҭоурых иазхьарԥшра, иазырхәыцра. Ари шәара есыҽны ааԥсарада имҩаԥыжәго аус иалҵшәаны иҟалоит. Абри ауп иуадаҩӡоу шәусураҿы, ишәымоу ақәҿиарақәагьы зыбзоуроу. Аҳәынҭқарра арҵаҩцәа рабиԥара ҿыцқәа реиҵааӡара аус аҿы ирыду ауалԥшьа анагӡараҿы иалшо зегь ҟанаҵароуп. Ҳаҭыр зқәу ҳарҵаҩцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәааԥсаразы, ишәзеиӷьасшьоит агәыбзиара, агәамч, шәҵаҩцәа ирыдышәҵо аџьабаа бзабаан ишәԥылааит. Аицлабра иреиӷьу арҵаҩы штрадициа бзиахаз атәы иҳәеит иқәгылараҿы аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Есышықәса еиԥынкыланы имҩаԥаагоз ари аицлабра аформат ҳаԥсахит, хы-етапк рыла имҩаԥаҳгарц ӡбаны. Избан акәзар, ари иаҳа алшарақәа рынаҭон, ҳҳәап, аҵаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа еиҳа иреиӷьу џьабаала аус зуа арҵаҩцәа ралкаара азыҳәан. Раԥхьаӡа акәны ари аицлабра мҩаԥган ашколқәа рыбжьара, анаҩсан араион аҿы, Аҟәа ақалақь, убраҟа иреиӷьуп ҳәа иалкаахаз роуп ареспубликатә конкурс ахь ицәырҵызгьы. Сынтәатәи аицлабра аԥҟарақәа инарықәыршәаны, х-номинациак рыла иалкаан 21 арҵаҩцәа. Акласс иреиӷьу анапхгаҩы аноминациаҿы иқәгылаз хҩык рыбжьара далкаахеит Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол акласс анапхгаҩы Асмаҭ Лагәылааԥҳа. Арҵаҩы ааӡаҩ аноминациаҿы иара убас хҩык аноминантцәа рыбжьара далкаауп Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Алашара» ааӡаҩ Аида Минаиа. Иреиӷьу арҵаҩы аноминациаҿы 15-ҩык алауреатцәа рыбжьара аиааира иаԥсахеит хәҩык. Мықәтәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Светлана Қьырҭаӡе, Ҵандрыԥшьтәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Светлана Ԥлиа, Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Марина Сиҷынаа, Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Анжела Маҵаԥиа, Аҟәатәи актәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Нонна Адлеиԥҳа. Арҵаҩцәа рымшныҳәа рыдырныҳәалеит сынтәа ҿыц ашкол ахь имҩахыҵыз актәи акласс аҵаҩцәа. Бзиа иаабо ҳарҵаҩцәа, жәаҳәа-бзаҳәаҩцәа аӡәырҩы, ишәеиӷьу дыҟаӡам џьаргьы, шәыбзиоуп, шәхаауп зегь рзы. Бзиа иаҳбо ҳарҵаҩцәа, амши аҵхи шәызхаӡом, шәҳацуп зегьы, шәаԥсаӡом, шәџьабаа иҳаду рацәаӡоуп, уи амырӡра иҳамчу аҵароуп. Аҵара ааӡара аус аҿы рлагалазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала 38-ҩык арҵаҩцәа ирыхӡоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа. Абраҟа иахьа зыхьӡ шәҳәаз ҳарҵаҩцәа дуқәа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала абас еиԥш анашьара дуӡӡа иҟоуп, даҽа ҭакԥхықәра дуӡӡоуп. Сара Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ аҟны аус зуеит. Абратәи сарҵаҩцәа абри азал ду аҟнытә гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит абри сара исоуз ахьӡ зауз сара сколлектив, Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ арҵаҩцәа роуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала аҭҵаарадырра аусхки аҵара ааӡареи рыҟны рлагалазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп апедагогика аинститут аҵарадырра аусзуҩ Наталиа Рогачоваи Очамчыра араион аҵараҟәша аԥасатәи аиҳабы Александр Гәыниеи. Аныҳәатә еилатәара хыркәшан Аԥсны ашколқәа рҵаҩцәа рымчала еиҿкааз аконцерт ала. Ирина Арышԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.